Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Scholar Group or zimmadar alem ulama báiyain ól bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Ji, yiántun hoddin óite hóbor soler de onora fúnor, Turkiya dóilla ekkán decór mazé, ya Suriya yó, yíantu Lebanon ó, hoçé hoçé aró hokkán dec ókkol dahár. Toi beca beci asé Busal giyé de eriya, añárar hotár mazé Busal. Toi Busal giyé de ére beca beci manúic ókkol moijjé, lac óiye, duk faiyé, beca beci onora dekór, onora fúnor beggúne. Fottí hóboror mazé ehón international hóboror mazé dóilla asé, highlight or mazé hín, kiyólla ekkán eto boro ekkán Islam dec, Musolmanor dec, yían, yíanor mazé asé endilla ekkán Busal zonin hoilé ekkán beca beci afsus na hóbor. Toi e hóbor gánor mazé asé duniyair bout dec ókkol asé mucáraka óiye modot goittó zar, bout dilla dahá zar, bout dilla team ókkol endilla international dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé yíanor mazé córik óiye, beca beci dec ókkol aró hottú giyé, bout decor manúic ókkol dahá zar ére beca beci modot ókkol, tarare zaiyaró meçi kurer, fattór kurer, eggúar báñgi manúic niyalar bout dilla házar. Beci cúkuriya gorír hár ekkán decor. Yían ekkán Islami ekkán zasé beca beci koumiyoti. Islami yó, duniyabi yó, duniyair mazé yó zasé beca beci insaniyoti asé de, ére bútore ekkán insaniyoti ham yían. Ze honó kiyé zaiyaré yíanor mazé modot gorón. Toi yá baade, añárattún, añárar Rohingyar uggúa team hámaka yíanor mazé mucáraka onnan beca beci zoruri accíl falla. Toi kissú duniyair muúntu ekkán dahá zafan gorí riya. Kiyólla añára hodún mozulum koum. Toi añára mozulum koum hísabe zasé añára zettór mazé mozulum óiyi, ar añárar uore Turkiyar beci ekkán zasé tarar beci modot asé. Toi age Allah beca beci tara añárar 2016-17or mosalar mazé, tara beca beci añárare zasé 2012or mosalar mazé beca beci añárare modot goijjé. Endilla Turkiyar zasé nize baze presidentor bou, tara nize baze uggúa zasé endilla nize baze Bormar bútore zaiyaró zasé Aikkaut foijjonto zaiyaró saiyé de endilla uggúa dec. Yá baade yó zasé ze refuji Bangladece no gosér, hé refujire gosá baiyé de boilde asé Tayyip Erdogan, Turkiyar raza, onora beggúne fúinno deikkó. Héndilla ekkán decór mazé aijja eto boro ekkán mosibot onora dekór. Óttu foto ókkol uçér de, hondilla hondilla foto ókkol uçér onora dekór. E fuain aijjó foijjonto meçi bútore intu tai risala dedde onora dekór. Te héndilla hodún, héndilla ekkán decór mazé ar añárar fuain ó beca beci héçe zasé, foraleka gorédde asé. Héndilla fuaindor team héçe asé añárattún. Te héndilla fuain ine Rohingyare zasé uggúa help goittó giyé de hoiyé ekkán tara zasé héndilla ki nam hoó, kessú zasé dress tress findi ar zasé tarattú ekkán héndilla help, health department or mazé zasé ekkán tarattú goli zongoi accíl falla. Héndilla ekkán zasé añárar báiyainde, añárar zasé héndilla munozzama ókkol asé, añárattú héndilla ARU asé. Te tara zasé héndilla ekkán zasé, e ham zasé goittó buli zasé ekkán fura duniyair mazé ekkán fura Rohingyar community lla ekkán bála óito falla. Yián hoitó mone hoór. Tara zodi goijjé de óile goron nan beci zoruri accíl. Yián zasé añárar zasé zibá niki hás gorí zasé oinno tonzim noóileyo añárar zasé zibá ARU asé, añárar alliance asé, itarar torfóttu zasé ham yián goron accíl falla. Te yián zasé fura koumor hañsé ekkán message hoitó mone hoór. Te aijja dui tin din ódde mosalagan beca beci ekkán zasé afsus lager. Aijja duniyair televisionor mazé handani mandani bon dórer, duniyai hondilla gorí modot goittó giyé onora dekór soke. Yá baade yó zasé Rohingya zettót mozulum añára, añára yó zasé ekkán héndilla Allar hukum loiyaré zasé héndilla ekkán fura koumolla buli zasé ekkán héndilla ekkán issa añára zodi modotor mazé loi fari de óile, duniyar ekkán help department or mazé zodi añára uggúa héndilla ekkán help goríbolla buli añára zan dil banai faijjí de óile, añára ekkán nam banai faijjí de óile, yián ekkán beca beci bála óito falla, yián hoitó mone hoór hás gorí zasé. All Rohingya Scholar or torfóttu zasé, yián ekkán message zasé, hás gorí zasé, fura koume zanibálla de, fura koumottú zasé, yián ekkán hámaka goron asé de ham goríbolla buli zasé ekkán hotá tara hoó zar. Hás gorí zasé yiánoré ze honó uggúa báiyainde zasé, incállah, yián ekkán bála ham de tolla buli ekkán bála message buli buzíba. Te kiyólla ehón duniyar health department ókkol zadde dahá zar, ére beca beci giyé de yó dahá zar. Te endilla Rohingyare tará endilla sáaijjo modot gorí baade yó Turkiyar mazé Añáráre ehóno age goijjé, ehóno gorér, muúmikká goríbolla bóli tará zinila step loiyé. Te incálla fura Rohingyar community, fura Rohingyar zasé ekkán ham zasé Arkanor zobinor mazé asé, gorí dibolla dó híndilla ekkán zasé tará step loiyé dé híndilla ekkán dec. Aziya tará musibotot foijjé, añára sairi dé óile yián añárálla Rohingya koumolla, Rohingyar community lla bála no óibo. Etolla bóli hoitó saidde Rohingyar community ókkolottún yián hámaka ekkán zasé message, yián zasé hámaka yián ekkán bála ham de, yián zasé bála gam gorón nan beci zoruri óibo. Te hás gorí añí zasé zedún munazzamat ókkol asé beggúnore hoiyum, hás gorí ARU re hoiyum, hás gorí zasé Alliance ziba asé, Arkan Rohingya National Alliance, ibare yó zasé hoiyum de, onora zene faren uggwá team toiyar goró, ziín niki Rohingya uggwá health department hoiyóre zasé uggwá endilla dress tres findiyóre zasé Turkiyar zobinor mazé dahá za fán gorí uggwá onora endilla ekkán ham gorí félle Rohingyar community lla bóli beca beci bála óibo de yián dahá zar. Beggúne mili zuli hámaka uite goríbo, ite no goríbo héndilla no. Fura Rohingyar community mili zuli ar zasé tuáñra zintu faro hintu onora yián uggwá zasé uggwá team banaile beci behétor óibo bóli buzá zar. Hás gorí yiánor mazé asé, Allah nozdiko ekkán bála ham, duniyai ekkán kúci óibo. Uggwá Rohingya mozlum koum óiyore zasé, Rohingya koum ekkán endilla ekkán health department or mazé aziya international community r fúañti ham gorér hoilé yián ekkán beca beci bála óibo de buzá zar. Te onora beggúne ei sisan incálla goríbolla bóli hár ekzone tuwajju dile incálla bála óibo. Allah beggúnore buzíbolla, báfibolla toufik douk. Bála ham mani riya. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.